Intelijénsia artifisiál sai ferramenta importante ba servisu jornalizmu, maibé António Sampaio husu jornalista sira atu konfirma no verifika dadus molok halo publikasaun. Intelijénsia artifisiál sai tema diskusaun iha Dili Dialogue Forum 2025. António Sampaio, ne'ebé sai mós oradór iha eventu ne'e, defende katak presiza iha formasaun ba jornalista sira hodi koñese didi'ak intelijénsia artifisiál. Eu penso que é mais importante haver formação, educação de literacia digital para as pessoas perceberem o grande potencial que a AI tem, mas também os riscos. E do ponto de vista dos jornalistas, nós podemos usar a AI, devemos usar a AI, a AI pode nos ajudar, mas nós temos que continuar a ser jornalistas, confirmar a informação, verificar os fatos, porque senão vamos estar a permitir mais manipulação, que não é bom para a profissão. Konsellu Imprensa promete sei muda modelu formasaun ba jornalista sira, hodi inklui matéria kona-ba intelijénsia artifisiál iha kurríkulu. Iha Konsellu Imprensa, ami ko'alia tiha ona katak kualidade jornalizmu ita presiza duni atu eleva ho formatu formasaun sira ne'ebé atrativu liután. Para nune'e labele hanesan formasaun sira antes, ne'ebé ita konsentra liu ba kuaze atu hanesan mós baze jornalizmu, liuliu iha momentu kolókiu ba atu simu karteira profisionál, la iha matéria ida kona-ba artificial intelligence. Entaun ita buka atu hadi'a ida-ne'e. Tema husi Dili Dialogue Forum iha tinan ida-ne'e importante ba jornalista sira, maibé profisionál barak husi área jornalizmu la partisipa. Ita-nia konvite la'ós konsentra ba estudante. Ita-nia konvite hato'o ba média sira. Agora, depende média ida-idak jere nia ema. Tanba hatene tiha ona ita tradisi tiha ona, média Timor ne'e, dala ruma, la konsiente katak eventu ida ohin ne'e importante ka lae. Por ezemplu, ha'u rasik, momentu ami prepara atu tanggal 10 ohin, ha'u rasik sente preokupa uitoan. Sábadu ne'e, ema servisu, sábadu ne'e, ema mai ka lae. Loos ka lae. Jadi ne'e depende husi média ida-idak jere nia ema atu mai tuir formasaun. Jadi hanesan ohin ita-nia oradór, hanesan António Sampaio dehan ne'e, ita la konsiensializa ita-nia an kona-ba importánsia husi eventu ruma. Ne'e la'ós ko'alia ida-ne'e de'it, ko'alia barbarak kona-ba fórum editoriál mós hanesan. Ita presiza ema didi'ak, haruka mai ema estájiu sira. Jadi ne'e karakter husi média rasik, la'ós husi Konsellu Imprensa. Konsellu Imprensa fó tiha ona konvite, ita bele haree, ohin mungkin diretór balu mós la mai, editór didi'ak sira mós la mai. Loos ka lae, haruka de'it labarik estájiu oan sira mai. Iha tempu ne'ebé públiku preokupa kona-ba informasaun falsa, prezensa intelijénsia artifisiál nian bele lori mós risku ba mundu jornalizmu. Tanba ne'e António Sampaio husu jornalista sira atu publika nafatin informasaun faktuál no kredivel sira. Os jornalistas têm uma responsabilidade acrescida. Se o jornalista publicar informação factual, informação credível, as pessoas usam o jornalista como informação, em vez de usar páginas de pessoas que nós nem sabemos quem é, mas que são manipulações, notícias falsas e tentativa de divisão política. Iha eventu ne'e Konsellu Imprensa mós konvida peritu sira husi Austrália hodi ko'alia kona-ba intelijénsia artifisiál no mós impaktu kabu submarinu ba servisu jornalizmu. Ekipa kobertura, GMN.